Ttṣawer-agi icebḥen i d-tettwalim, d ttṣawer n wass amezwaru n tiwizi usezdeg i d-yellan ass n lǧemɛa 29 unbir i temdint n Tizi Uzzu. D ttṣawer usebzeg i d-newwi di lḥara n les fonctionnaires neɣ la cité des fonctionnaires d la cité Million akked Kalitus i d-izgan i tlemmast n temdint. D yiwet tiwizi iwumi d-issawel lwilaya, ideg d-ikkant tnemhalin deg yeḥricen yemxalafen, ladɣa tin ilemẓiyen. Akken d-ikkan imezdaɣ diɣenni, ladɣa tidukliwin am tin la cité des fonctionnaires d la Palège, akken d-ikkan inelmaden i d-iruḥen deg Ɛeẓẓugen, Buzgan akked tamiwin nniḍen n tmurt n Leqbayel. Ɣef wakken yettili-d ugeffur i teswiɛt ar tayeḍ, leqdic usezdeg ikemmel. Srabes n ddewla heggan-d ttawilat n tukksa d usiweḍ n lewsex, akken d-ḥeḍren kra n yimḍebbren d ixeddamen n kra n tkebbaniyin am tin n La Poste d Sonelgaz. Nesteqsa-d kra ilemẓiyen i d-yekkan i leqdic-agi, ad sen-id-nsel. Par expérience di lḥuma-inu, la première des choses, il faut donner le petit outillage qui est vraiment nécessité, le petit outillage, win neḥwaǧ-it. Ma xuṣṣent les engins, ilaq ad sen-nceggeɛ. Xaṭer un comité n'a pas les moyens de l'engin, d kra neɣ ḥaǧa. Ad yawi camion pour transporter. Ou la sensibilisation, la plantation d'arbres, c'est très, très, très important. Il faut sensibiliser les plus petits. Ad ten-tessekcmeḍ di lleɛba, am akken c'est un jeu, c'est un concours, anwa ad yesɛun ttejra tameqqrant. Akkagi akken ad tkemmel, ncallah. Amek i twalaḍ akkit lwesx-agi, yeqwa neɣ? Yeqwa bezzaf, ilaq la jeunesse, lwesx-agi ilaq ad t-nekkes. Ilaq ad ttḍeggiren imdanen, neɣ? Ilaq ad ḍaqen n'importe, llan les poubelles, llan, u ddula ad tefk les poubelles, ad texdem ttawil, les petites poubelles, les grandes poubelles. Kečč d amezdaɣ n dakini? D amezdaɣ n dakini. La cité des fonctionnaires. La cité des fonctionnaires. Nekkini ruḥeɣ seg Ɛeẓẓugen, la maison de jeunes Ɛeẓẓugen. Txedmem dinna akkagi leqdic am wa? On est 60 personnes d-iruḥen seg Ɛeẓẓugen. Sin, ah, Allah ibarek. Malgré d ageffur, d asemmiḍ, mais nruḥ-d, parce que lɛibad iḥemmlen tizdegt. Oui. Mada bina kan xma kan tura daki, ad d-ruḥen daɣen at les maisons de jeunes tarnin, ɛawnen deg Ɛeẓẓugen. D nnuba-nwen, oui, parce que Tizi Wezzu terka mliḥ. Ilaq même les habitants ad ffɣen ad ɣ-ɛawnen. Xaṭer mačči lḥaǧa kksen sin, tlata, 10, 20, ilaq c'est tout le monde. Ad d-nesmekti kan, ad d-nini, tiwizi-agi, ɣef teɣzi n sin wussan, lǧemɛa d wass n ssebt, tekcem i lewṣayat i d-yeffɣen i temlilit-nni tameqqrant i d-yellan i 28 Tubeṛ ɣef lḥala n twennaḍt. D timlilit ideg lwali n Tizi Uzzu iɛawed yenna-d akken kul yiwen ilaq ad iḥerrek, ɛla xaṭer yir lḥala n twennaḍt tezmer ad tḍur tazmert imezdaɣ. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.